Malawi Today. Chini pano ndi padilongo community center ground pamene za bunga ja accident zimafuna kuti ziyambike asunthe chifukwa mademo alemereka zimene tamva ifenso kuti tafika kalekale kwambiri kupeza atolankhani ena atakhala matitafika pangonoso amene sochepa ndi pamene tamva ndithu apolisi akunena kuti chokani chifukwa mademo alemereka koma anthu ena akulankhula kubwanji ndi abwana kuti abwana awatanthauza kuti ndani zionetsero zimenezi zimene ochitika sabata latha koma abwana mkubwa walilongo adanena kuti apolisi analona nganiyo ndi chifukwa cha chimenecho zionetsero ngali koma kusiyana ndi nthawi yapitayo kapena sabata latha lilalo kumene madala anyamata zikwanje pano lero tingosikwaona amene akuoneka apolisi malomalo a Robert Edward. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Monga mukudziwa kuti lero ndi tsiku limene linakonzedwa kuti kuchitike mademo amene gulu la SIDED anakonza komanso ndi ma activist ena osiyanasiyana anamema anthu kuti atuluke apite akapange mademo akapange zionetsero ndi cholinga chopempha boma kunena kuti lipange solve mavuto amene Amalawi akukumana nawo, mavuto osiyanasiyana amene Malawi ikukumana nayo mangati kusowa kwa mafuta komanso kukwera mtengo kwa fertilizer ndi zina zambiri. Nde mademo anakonzedwa kuti achitike lero pa 25 koma maripoti ena amene akungotipeza ndionena kuti akuti mademo alepheresedwa. Nde kumeneku anthu anayamba kale kufika ndipo mademo monga mukudziwa kuti anakonzedwa kuti akayambire pa Lilongwe community ground. Nde kumeneku anthu anayamba kufika nkusonkhana koma kunabwera apolisi kumawuza kunena kuti malo amenewa akuyenera kuchoka apo chifukwa mademo alephereka. Koma anthu sadalole kuti achoke ndipo iwo amanena kuti ife sitichoka koma pokhapokha tikudikira mabwana athu abwere. Nde monga mwamvera mtolankhaniyo moyambirira amayankhula onena kuti mabwana amene akuatchulawo sakwaza kuti mabwana ake ndi ndani koma anthu anakana ndithu kuchoka m'malo amenewa. Nde zambiri tikhale tikupasirani koma chimene ndimangofuna ndikuoneseni padakali pano ndichonena kuti apolisi kumene kukutu ayamba kuthamangisa anthu ndipo akuthira utsi okhesa misonzi uja muchizungu amati tear gas. Nde kumeneku anthu akuthawa ndithu ndipo mademo apolisi akuwauza kuti mademo kulibe ndipo akuyenera kuchoka malo amenewo. Nde mmene tikufuna tikuone mmene mukuonera muzithunzi muonena kuti anthu akuthawa kwathamangisa chifukwa chonena kuti akuti mademo kulibe. Nde zambiri zokhuzana ndi zimene zitikhale tikupasirani mtsikuli pa JFA timakupasirani ma details ena aliwonse ma updates osiyanasiyana in details pano pa Malawi lero. Nde tikhale tikubwera ndi zambiri mu tsiku limene lili zomwe ngati kuli kusintha kuti mademo alipo tikupasirani komanso ngati mademo apitirire kuti akanika tikupasireninso ndipo timve chifukwa chenicheni chimene mademo awalepheresera. Nde inyo khalani pompo kwa anthu amene mungotipeza kumene subscribe to the channel, like, share komanso kupanga comment ndi kuti zinthu zambiri zimene tiziponya pano zisamakuphonyeni ndipo inuyo mukhale anthu oyambirira kuona zinthu ngati zimenezi. Nde tikupemphani kunena kuti mukhale pomwepo zikomo. Chini pano ndi padilongo community center ground pamene za bunga ja accident zimafuna kuti ziyambike asunthe chifukwa mademo alemereka zimene tamva ifenso kuti tafika kalekale kwambiri kupeza atolankhani ena atakhala matitafika pangonoso amene sochepa ndi pamene tamva ndithu apolisi akunena kuti chokani chifukwa
mademo alipereka koma anthu ena akulumbula kubwanji ndipirira bwana kutora bwana warakauza kuti ndani zone chero zimenezi zimene ochitika sabata lati koma bwana mkubwa waliro adanena kuti apolisi analona ngani chifukwa chimenezo zone chero zigali koma kusiyana ndi nthawi yapitayo kapena sabata latha linalo limene madala anyamatazi kwanje pano lero ndingosikuwaona ndimakuoneka apolisi malomalo ni Robert Edward. Vai,